Ngening aldo pala, guys, ay ginawa ku palang chicken tocino. Maluat na ku palang bisang mangan chicken tocino, kaya ginawa na ku pin. Sinali na ku palang manuk na halagang 125 pesos. Chicken breast pala ing kailangan keng paggawa ning chicken tocino. Pelako ku ne pala ing butul ning manuk kang tatang ku. Uling e ke pala balung lako ing butul ning manuk, kaya kaya ku ne pegawa. Katamad ku ne. Kayari na ku palang leko butul tatang ku, ay belatan ku ne man. Uling e pwede iyabe ing balat, uling makunat yan pag melutu ya. Kasakit na palang lako ing balat kapag gagamit kutsilyu, kaya ing gewa ku, ginamal ku ne mu. O, di ba? Yan na kami kasakit, kabilis na pa. Kayari ku pala leko ring balat, ay gili ku na pin tunggal-tunggal. Malati-lati pala ing kailangan keng gili keng chicken tocino. Makanyan mu pala dagul ing kailangan keng chicken tocino para marakal ya. Kaluat ku na palang bisang mangan chicken tocino, kaya ngeni ku pa mekagawa. Daig ke pa pala ing mabuktut kung mag-craving. Atutunan ku pala ing paggawa ning chicken tocino nita grade 10 ku. Dahil ing TLE mi ay cookery ya. Pag cookery ya pala kekayung TLE, migagastus ko pin, mipapagal ko pa, pero mabsi na ka man. Mibibiyasa kang maglutu. O, di ba? Perfect talaga ang cookery. Keng sobra ning pali ning aldo, lenyo ku kunu sasabunan ku. Pero fresh pa rin. Dana ne. Pemagdalas ku na pala ing pamagili dahil kapali keni king kubu mi. Pemabilis ku na pala uling e pa pala megtu. Maranup ning atyan ku, kukurug ne rugu, itak siya po, pota magkasakit ku pa. Kayari ku palang gili ring manuk, ay tiki kung gili ining bawang. Apat mu palang butil ning bawang ing kailangan keng paggawa ning chicken tocino. Uling ditak ya ing manuk na seli ku. Kaya e ke pupukpukan ing bawang, uling pota maspak king lamesa. Salamin ya kasi ing paglamesa ku ken, kaya e ke talaga pwede pukpukan. Pota balbal ke, yaku ing pukpukan nang ma ku. Diyos ko. Karagul na pala gamat i ma ku, makadurug ka karin, Diyos ko. Pota makalupit ka. Kaya pala kaluat ku manggiling bawang, tatakut ku keng kutsilyu. Pag mekatalan ku palang kutsilyu, balamu makasaksak kung tau, kaya katatakut ku keng kutsilyu. Kaya potang papagilian na ku ma ku, kaluat ku kanu. Pane na ku pin kakamuan kasi kaluat ku manggili. Sibuyas ya mu kanu, miras ku siyam-siyam. Ditang pala i koyang ku, magluko yang asang-asang galunggong. Megili ya darili. Itang darili na, balamu meglolo yang babi. Kaya tatakut kung talan kutsilyu. Itang kapatad ku naman palang mataba, metusuk yang alambre. Itang wali ku nga pala ita, neng kalikut kasi, kaya metusuk yang alambre. Itang aldo nga ita, maglinis kaming bale. Tapos ing kayang gagawan, tutusukan itang teddy bear. Ing gagawan na kanu, dinan ne kanu tali, pisabitan. Ing mengyari tuloy, ing darili ning mebusbus, tak siya po ne, kalikut mu kasi. Ing ma ku naman, manerbiyos ne man masyadu. Migsigaga ya kanta i ma ku. Kaya bala da ring sibing bale, minanu i ma ku. O, mibalik tamu keng gagawan tamu, mekuwentu tamu ne, soy. Kayari ku nga pala gili ring bawang, sunud ku nang i-marinate. Toyo, pineapple juice, wangba, annatto powder o swete powder, pepper, sugar. Siyempre, ang main ingredients, ang chicken. Lege ku ne pin ken ing bawang, tapos pepper, adwa mu pala ing kebit ku ken, ne. Tsaka ku mengabit adwang kutsarang toyo, ne. Keng aswete powder, gang marakal, okay mu. Tapos keng mayumu, buri ku saktu mu. Kung ikayu buri yu mayumu, dagdagan yu ne mu, ne, soy. Siyempre, ang huling ingredients, ang pineapple juice. Imekos-mekos mu lang yan pala insan para manyaman. Atin ku pa palang akalingwan ing asin, kaya yan tegal ke. At saka ku ne pala kebit detang manuk. Kayari ku pala pengabit, ayan, pengogo ku na lang. Ken ne, menos ku gamat ken, e ku maisyu ken. Manyaman, gamat-gamatan ne. Binabi ne, soy. Minekos-mekos ke mu ing manuk anggang 2 minutes ne, soy. Kayari ke pala minekos-mekos, pinlastik ku ne malabug, uling pa-ref taya mu. Dapat keng plastic container taya kabit ne, soy. Pero pa-ref taya mu, makari ne pota maragul ya space ku na. Inaus ku ne pala i bubuy ken ne, uling pa-ref taya mu. Ala kami kasing ref, makalunus kami mu rugu ne, soy. Ay, kadrama nang dara mu ne, soy. Autus ke mu pala ken ing wali ku uling atin kapalit. Wasan ku kanyan ding pinggan. Tak siya po, ne. The next day. Kayari na pala ing metung aldo ay pingwa ku ne ing manuk at saka ku ne pritu. Mengabit na ku palang taba keng kawali, ne. Bugtu ku ne pala pingwa ing manuk, kaya ini naman ing pagtuan mi. Me-marinate ne pala ing manuk ning metung aldo. Kaya okay ne, atin ne mu rin lasa. Pero manyaman ing chicken tocino kung pariminggu ya me-marinate, ne. Atyu na mu kekayu kung pilang aldo ne i-marinate. Mapali ne pala ing taba, kaya mengabit na kung manuk. Bagya-bagya ku nga pala mangabit ken kasi tatalsik ing taba. Karakal na mu rin ing agawa ku king 125 pesos na manuk. Pwede ne king limang tau. ku. Kaya karin pane magmanok ken, kung pane namang prito, adobo, ampong laga, magsawa ka talaga. Kaya i-try mu ne ning chicken tocino. Perfect pangbaon sa mga bata. Huy, nag-recommend. Meyari ne pala keni ing first batch. At saka ku ne kebit ditang second batch. Batch, batch ne, balamu tutu. Fast forward nga, eto na ang final look. O, di ba? Final look. Siyempre, mangan tana, miwan tana nasi. Mangan tana. O, sobra katakaw, mengakakintal ya. Ih, animal. Ana ne, katakaw mu kasi, soy. Nagmukbang kami masarnyo, loko, taba na taba kanyan. So, hanggang dyan na lang. Babush!